Kedamtang Jangmi niphai 17 arni West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kacharvo pen ajok pini arni an chiklo ejon plengkai aphi ta halabangso adim along monsam kethir kave pen ajinjin nangdobomsi ahoi kedo Karbi arat atum abangke kaike amat hithi kulat kedun athai kadure pen danglok kaphere aphon pensi dothak nangbomlo. Komantulo West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi kedo monsam kepathirpon? Komantulo chomang atum Karbi aphan kachinek pen kepajokpo? Ahoi kedo Karbi atum kesung komantulo Karbi Anglong Autonomous Council atum kachinipo? Komantulo Karbi Anglong Autonomous Council keja atum ahoi arat akesung along an kepale dampo? Ahoi kedo arat do-an longri ahoi otekangsi Hamren rongsopi an vang-et nangjima mate ahoi chehonkluk nangjima nangpachini seraknon. Mate Karbi Anglong Autonomous Council atum Meghalaya aphan longle kachojor-et tong lapu-an ahoi along suluk sudak angbong kachevang haihedet ma pusi ahoi kedo arat atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan karju alamthe palepon. Ahok ahoi alongle kopi kosonsi monsam kepathirpo bangso aphuthak kopi athesi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang kedam haihedet? Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kelang kepangkre ajok pini arni ahoi along lamki kedo chiklo ejon plengkai anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kelang dam amatsi ave. Karnataka Assembly kilik along kedun apor kedo. Bonta ahoi arat kesung along kapatebokdunji aphan apor ave. Party amei thai kedo apor do, bonta ahoi along kedo Karbi aphan chomang atum ketheng kechok pen danglok, nopak pen ketengkheng along an kedunji aphan kepaledunji apor ave ma? Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Ronghang sangho atum. Ahok pini an chiklo ejon plengkai aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen ahoi along kacharvo sai aphuthak thangnat ardi kipidundedet ajok pini lethot ta Langhemphi Tourist Lodge mate methang Karbi Anglong arlo ot langno chomang atum nanglut choksi Karbi akhei aphan nopak pen apran ke-en tekangji aphan tengkhengponlo. Ahoi kedo Karbi aphan ketengkheng chot kalisi hem rit pen danglok rit mandu do-an ta me kekai sai klemponlo. Bangso ahut inut Albertson Timung aphan aphu along ketheng tekang ajok areng keso ahiring tangrak anpinlo. Lapen Simon Enghi aphan sitame harlong akeng along var tekangsi areng paso tekanglo. Areng keso banghini atum aphan Hamren Civil Hospital along ansi se kelang asai dengponlo. Along lapen Khanduli ahoi alamki abangke pini det kali, penang an arni penlo labangso alamki kedo. Sitame pini sitame, pini lethot sitame la Khanduli kedo achomang arat atum abang vangsi Karbi Anglong arlo an nanglut choksi alanglitum mendu me kekai pen kechenglok, alanglitum risim chevan pen nopak lapen thengpi abeng chevan pen alanglitum vansi nelitum Karbi Anglong arat atum aphan nangkat etekji aphan alanglitum vanglo, lapen ladak tebok terai hem ta me kekaiji aphan alangsi latum target lo. Lasi nelitum halahai ahem methang akhei ahemtun nelitum ta kapejok un-e aphan penang an arat nelitum sitame charjapdunlo lapen alanglitum aphan kachedandun un-e aphan arjapdunlo sitame alanglitum along abangke alanglitum police force do, alanglitum civil dress pensi alanglitum arat along dodunlo. Sitame lapu nelitum Assam ahin pen abangke administrative lapen law and order atum sitame nangkederdun pen ajoksi pini lapuson akesung nelitum phonangkoklo lapen nelitum haladak tebok het kedo atum aphan sitame nelitum hangdamlo, choningridamlo, sitame alanglitum Hamren pen ahukum longle tik nelitum angdun haihe pusi nangthakdunlo. Sitame nelitum abang hapu ke rat atum jok nangji, halahai hem me kekai la kadokave methang alongri, methang alongle, methang ahavar nelitum ta cheraikom un-e aphansi nelitum ta charjapdunlo. Lasi lapuson apor ahut akopai kelangno nelitum ching alangli inut ta kethekser abang, alangli dak tebok terai rat aphan sitame keso kin-e an sitame alangli se kelangbom abangphu Albertson Timung, alangli abang tongsekot nangkekatdun tongthekthe ajoine alanglitum chekompaksi alangliphan thengchok pen puthot alangli lapu ahin anatthu nangketoi ahut alangliphan abangke kaibong pen sitame alangliphan aphu thengvanglo. Non dak nanglerok pen nelitum birta longthulo, ako non inut sitame lapusonsi areng ahu sothu pusi arjulong lapen non alangli sitame non Hamren se kelangji aphan vanbomlo pusi nelitum birta long. Alamki kedo ahoi along abangke lo kecharli asong lapen hamphang asong do-an atum pen chingki chingvai pensi ahoi along humri dampo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjeponlo. Bonta komantulo hamphang asong lapen lo kacharli asong pen kachingvaipo? Ahoi a-Karbi atum kesung pachechak senang putong kanghong ma mate longle Meghalaya asor pacherai-et an pulo ma? Mate give and take policy along kachekroidun kedokok ajok dong Karbi Anglong Autonomous Council atum ahoi along nangpatebok haihedet ma pusi ahoi kedo arat atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan karju padopon. বিগত সময়ৰ পৰা আমাৰ ইয়াত সীমামূৰীয়া অঞ্চল, যিখিনি আমাৰ মেঘালয়, কাৰ্বি আংলঙৰ যিখিনি সীমা বা মেঘালয় আৰু যিখিনি আমাৰ অসমৰ ভূমি সীমাৱৰ্তী অঞ্চলত সদায় তাত ঘটনা ঘটি আছে। আৰু আজিৰ এই ঘটনা, আপোনালোকে যিটো সুধিছে, আজিৰ এই সন্দৰ্ভত ঘটনাৰ কি মূল উদ্দেশ্যটো, তাৰ মেইন মূল উদ্দেশ্যটো, আজি তাত এনেকুৱা আমি ঘটনা দেখিছোঁ, মেঘালয়ৰ পৰা আহি কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰী আহি পেলাই আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিখিনি অসমৰ ভূমিত বসবাস কৰি থকা আমাৰ খিলঞ্জীয়া জাতি জনজাতিসকলক আহি পেলাই আজি নৃশংসভাৱে আজি তাত আক্ৰমণ কৰিছে, কিছুমানক মাৰিছে, হত্যা কৰিছে, কিছুমানক ইয়াত নৃশংসভাৱে মাৰি বা হাতত যি আহে দা কুঠাৰ যি পায় সেইটোৰে এখেতসকল আক্ৰমণ। Langhemphi pen Birsing Tisso lapen Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.